Hercules! Tinapalabas, nagpanunot iti pamuspusan ni Encantada Diwan, ket inalukoy na dagiti agindeg iti Encantasia, kastamutten dagiti tattao, nga ingato da dagiti imada, tapno rumwar ti enerhiya nga aggapu kadakwada. Babaen nga rod dayta, napartuat ti espiritual apan nakabalin. Kabayatan na, kasarsarita ni Ari Saririt dagiti soldados na. Itagagayem, dengganyo ti tuloy ti maudi a seryetayo anapaulwan. Ti pan nakaparmek ni Reyna Mangmangkik. Dito'y drama tayo, Hercules! Nuagbaligi da Hercules kaning Encantada Diwan amang parmek iti kinadakes. Addan tumaangay a selebrasyon dito'y Encantasia. Anya selebrasyon na ita, napatangari. Makita yun to, soldados. Agpapan kanyak nga ari, kat agrukbab to, iti kangatuan nga ari, dito'y Encantasia. Kitaan niyo, napatangari. Nagsanod dagiti kabusor. Nagpaiso! Nagsanod daw! Huwag ngagpaiso. Makitak manipod dito'y torre nga ayan tayo. Nagbaligi dagiti kakadwa tayo. Anang papanaw ka dagiti adipan ti kinadakas. Sapay lakuma. Kitaan niyo. Kalaat ti panagpukaw dagiti adipan ti kinadakas. Aniya tinapasama. Nakaskas na aw. Kalaat nagpukaw dagiti kalaban tayo kakadwak nga Encantada. Wan nga agpaiso. Adda kinadatdatlag daytoy ang mapaspasamak ita. Kakadwa nga Encantada. Wan, sapay la kumata sa anin nga agsublipay dagiti adipan ti kinadakas. Napnon iti espiritual ti pan nakabalin, Hercules. Uwan, apong diwan. Nakitam ti panang kontra itay ni Reyna Mangmangkik. Iti espiritual apan nakabalin, Hercules. Uwan, apong diwan. Inigup na lang ti pan nakabalin ni Reyna Mangmangkik. Panawanan? Tapno paluspusam ti espiritual apan nakabalin. Uwan, apong diwan. Anya ti mapasamak. Kalpasan ang mapaluspusan ti espiritual apan nakabalin. Makitam to. Amin nga adda dito'y akinadakas kat mapunas. Agraman ti ari ti kinadakas kat saan ang makalibas. Anya? Daytoyan ti kapigsaan apan nakabalin ti espadam, Hercules. Awan ti makaatiw iti daytoy. Saan? Saan ang mabalin? Uray anya ti aramidag. Diyak makontra ti panakabalin ni Hercules. Ha! Panakabalin day chay ni Arinomed. Kun kontraan namod ti panakabalin ni Hercules. Day chay manan. Ha! Kakadwagayam ni Arinomed dagiti adipan na. Kun kontraan dati panakabalin ti espada ni Hercules. Apong diwan. Kung kontraan dagiti adipan ti kinadakas, ti espiritual apan nakabalin. Awanan ti maaramidan dagita, Hercules. Saan tamat abas tamatamaan iti pan nakabalinda? Gaputa protektaran na ti pan nakabalin, nga agtataod iti espada. Kastagayam, apong diwan. Wan, awanan ti makabaulpay kadata. Gaputa pasig a kinadakas ti adda ditoy. Mapunas da amin, babaan iti lawag ti kinaimbag. Apong diwan. Dayjayan daarin nomed. Kun kontraan dati espiritual apan nakabalin, ngam awanan maaramidan da. Kasanon ni apong Herman, apong diwan. Awan ti rumbang apagdanagam kankwana. Gaputan na dalos ti panagpuspuso na. Dagiti laang managdakdakas ti ungawon ti espiritual apan nakabalin. Kasta ka di, apong diwan. Kalpasan da ito'y nga aramidam. Agsublin, ti linak,
kan kapya. Anya ti Aramidek. No lumaban akpay. Sigurado ang mapukaw ako ni Tilubong. Kayat ko pa'y ti agbyag. Pasig ngamin akin adakas ti pinanunot ko. Nagbalinak ama naging bubukod. Iso adinusad ak dagiti talo arena ay diyeng kanta siya. No pagbabawyak dagiti dakas ngay naramid ko. Saan pa'y ngataan aladaw? Ibulos kunti espiritual apan nakabalin. Itan... Mabiit laang, Hercules. Apay, apong diwan. Pukaw ti panagbabawi ti narignak. Anya? Wan, saan naglaki ti anagbitot? Pukaw ti panagbabawi ti nangot ko. Nagtaod day ta kaniray namang mangkik. Anya? Nukas pangarigan ta pinagbabawianan ni Ray namang mangkik dagiti basol na. Masubok. Babaan iti espiritual apan nakabalin. Kasano? Apong diwan. No talaga anas naban ti panagbabawi ni Ray namang mangkik. Saan nga ungawon ti espiritual apan nakabalin. Anya? Ngam no addalata na matbati a kinadakas iti puso na. Sigurado amatay. Masubok ita. No talaga ang nagbabawian nan, dagiti basbasol na. Apong diwan. Ukso ta kon ti espada, manipod iti nang itugkalak. Kat maibulos matan ti espiritual apan nakabalin. Aramidam, Hercules. Wan, apong diwan. Itan... Anday ta. Nakabulos ang ti espiritual apan nakabalin. Apong diwan. Buyaon ta no ay niya ti mapasamag. Napigsa nga angin tinangkuyog iti espiritual apan nakabalin. Agwarasan dito'y tartaros. Saan laang adito'y tartaros ti pagwarasan ti espiritual apan nakabalin. No dikat, iti entero alubong, Hercules. Umayan tinagpigsa apan nakabalin ti espada ni Hercules. Pagbabawi ako, dagiti mading aramid ko. Kayat ko pa iti agbyag! Napukaw, akas laasok, dagiti adipan ti kinadakas. Apakairamanan ni Ari Nomed. Naungaw na namin pinsan. Makamuditan. Basta pagbabawya ko, dagiti agkakadakas nga aramid ko. Sidagan kanyak, tinapigsa, apan nakabalin. Daytan! Apong diwan. Nakaskas daaw. Kasla sa balin a lugar ti ayanta. Wan, Hercules. Kalpasan ang naibulos ti espiritual apan nakabalin. Limawag da ito'y alugar. Kat awanin dagiti apoy. Apong diwan. Umayin dagiti nagadu abilit. Kaya't asawan da ita. Mabalinin a pagtaengan dagiti ayok da ito'y alugar. Kan nagtubo pa yan dagiti nagadu akayo. Uwan, apong diwan. Maragsakanak. Tanagunod tayo matlaangan tilinak kan kapya. Natayan anamin pinsan da Ari Nomed. Kastamatan dagiti adipan na. Tulungan dak. Boses, tibakat. Apong diwan. Si bibiyag pa'y ni Rey namang mangkik. Patayok ti awanan ba Saan? Ha? Di mo aramidan dayta. Oh. Ti espiritual apan nakabalinti ng ngadang. No patayin na wano saan ni Rey namang mangkik. Anya? Kaya't asawan dayta. Ang nagbabawian ni Rey namang mangkik, ti basol na. Apong diwan. Umay ka. Asit ganta ni Rey namang mangkik. Pakawanandak, engkantada diwan. Nagbabawya kun ti dakas nga aramid ko. Kayat ko pa'y ti agbyag.
Napakawandakan, Pangulo Engkantada. Inawagan nak, iti Pangulo Engkantada. Saan ka di asika ti Pangulo idi dagiti Engkantada? Ngagnanaad iti langalang. Juan, Engkantada diwan. Nagbalinak Di mo lang. paligsan, Pangulo dagiti Engkantada. Ammo konti amin, may papankan ka. Anya, Nabugwan dagiti basol mo, babaan iti espiritual apan nakabalin. espiritual, apan nakabalin, kunam. Uwan, Pangulo dagiti Engkantada. Punasan ti espiritual apan nakabalin dagiti basbasol. Tinasnaban apan nagbabawim, tinangispalkan kakan patay. Engkantada diwan. Nadalusanan ti puso. Kat agsublikan, iti nakaikaryam. Pangulo dagiti Engkantada. Kastoy gayam tirik na. No awanen ti kinadakas iti pusom. Makarikna ka iti kinaragsak. Podno dayta, Pangulo dagiti Engkantada. Ayan ni Hercules, Engkantada diwan. Kasarsarita na ni Herman. Pangulo dagiti Engkantada. Kasta ka di. Oray di kan akid daw iti pamakawan ka ni Hercules nga apok. Napakawan na kan. Anya, apom ni Hercules. Wan, Pangulo dagiti Engkantada. At idug asalaysayan, ngem nagtaod iti kapuunak, da Hercules kan Herman. Ha, Tinwang idi anang ipupukakan ka. Kat iso ni Hermano nga asawak. anya, Inyapon ko ti karkarmana iti may sa anwang. Kat inaramat ko ti panakabalin ko. Tapno agbalin nga immortal ni Hermano. Nga iso ita ni satnipan anwang ni Hercules. kasta gayam, Engkantada diwan. Uwan, Pangulo dagiti Engkantada. Iti ababa apan narita. Pamilya kami kada Hercules kan Herman. Amok itan ti amin, Engkantada diwan. Tumakder kan? Kat agsubli tayon iti lubong ti Engkantasya. Pangulo dagiti Engkantada. Kitaan nyo dagiti sumungan. Da Engkantada diwan. Hercules, kan may sa abaket. Mailasin ko day tabaket. Asino day ta? Napatengari sa ririt. Ti Pangulo dagiti Engkantada ngagnanaed iti langalang. Anya? Anya ti kayat asawon daytoy. Apay akadwa ni Engkantada diwan dayta managdakdakas nga Engkantada. Anya? Managdakdakas day ta nga Engkantada? Napatengari? Wen soldados. Nailunod dayta nga Engkantada. Gapo iti panagtraidor na. Engkantada ang naggapo iti langalang. Di kay agbutang iti makitkita yo ita. Si bibiyag pa'y gayam ti sigod a Pangulo mi, Engkantada diwan. Wan, man nakigubat nga Engkantada. Apay akakuyog mo day ta traidor, Engkantada diwan. Dumngag kayo ana imbag iti ibagak. Kayat ko nga ilawlawag ti amin. Anya day ta Engkantada diwan. Tisigod a Pangulo dagiti Engkantada. Kaniray namang bangkik kat may maysa. Anya? Kasano ang napasamak day ta? Inlunod dagiti talo aray na ti Pangulo dagiti Engkantada. Gapo iti dakas nga inaramid na. Kata sino man ang makakita iti rupa na, agbalin a bato. Nalawagitan ti amin, Engkantada diwan. Ari saririt. Inkuyog ko ti Pangulo dagiti Engkantada. Gaputa kayat nan ti mga barwanan. Aniya? Nagbabawyan nan ti inaramid na. Kat makipagtaang matan kada tayo dito Engkantasya. Ikatakon ti kalasag mo, Hercules. Sa wakas! Nagbalinak manan animfa! Agyamanak! Engkantada diwan! Maragsakan ang makakita manan ken ka, nimfa.
Anya? Nympha. Hercules. Panawan kayo, pay. Taadanas kan a pagsasaritaan mi kadagiti ari. Kastamoten kadagiti reyna diti Encantasia. Wan, Apong Diwan. Pukawan ni Encantada, Diwan. Isungag pukawak matan. Apay ko mga agpukaw ka. Sa dino ko matipapanam, Nympha. Diyan sa puso mo. Anya? Joke, joke, joke. Ala, umay kakit din, Nympha. Sa dino di papananta, Hercules. Kaduanak amapan mangan. Anya? Mabisinak, Nympha. Kayat kunti mangan. Sige. Kunaklakit din. Numapantaag day. Anya? Anya nga katibag ka tinapatag nga ari, Hercules. Jak amo, Nympha. Asawaan na nga taniri namang mangki. Ay, isti. Di pangulo dagiti Encantada. Ha? Tila sasawam dita, Nympha. Maragsa na kamang ipakamu kada kayo. Nga damaangay a selebrasyon dito'y pagariag. Ket tiag balinto a pagarian met, timay sa amaingal kan man nakigubat. Awan sa bali, nudi ni Hercules. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwan na denggan ti paggibusan ti drama tayo anapauluan. Hercules! Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser kaniti direksyon Virgie Paclay. Sound effects Joffer Basit. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Hercules! Agyaman kami iting kay panagdingeg.